Чӑваш Енре кӑҫалхипе пиллӗкмӗш ҫул «Чӑваш Ен сӑрисем» фестиваль йӗркелерӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе вӑл та ытти ҫулсенчен урӑхларах онлайн мелӗпе иртрӗ. Апла пулин те унта хутшӑнакансен йышӗ пӗлтӗрхинчен икӗ хут ытларах пулнӑ. Пӗлтӗр унта Раҫҫейри 302 тӑрӑхран 5000 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Мускав хулисенчен ӗҫсем ытларах килнӗ. «Чӑваш Ен сӑрисем» конкурса ача садне ҫӳрекенсенчен пуҫласа вӗрентекенсемпе вулавӑш ӗҫченӗсем таранах хутшӑнма пултарчӗҫ. Ӑна йӗркелекенсем пултарулӑх тупӑшӑвӗнче палӑрас текенсен йышӗ ҫулсерен ӳснине палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал 9421 ӗҫ йышӑннӑ. Фестивалӗн географийӗ те питӗ пысӑк. 189 ял, хула. Ҫитӗ номинацинчен чи нумай пултарулӑх ӗҫӗсем ӳнер енӗпе йышӑнтӑмӑр. Иккӗмӗш вырӑнта вара фотомастерство номинацийӗпе унта 3581 ӗҫ пулчӗ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ чӑннипех те пурнӑҫланчӗ. Мӗншӗн тесен кашни пултарулӑх ӗҫӗнче эпир конкурсант мӗнле хӑйӗн тӑван халӑхне, тӑван ҫӗршывне юратнине куртӑмӑр. Ӳнер пултарулӑхӗ, фотоӑсталӑх, вокалпа инструмент тата ташӑ искусстви, литература, тӑван тӑрӑхпа генеалоги тӗпчевӗ, Чӑваш Республикинчи, Мускаври, Санкт-Петербургри, Хусанти культурӑпа искусствӑра палӑрнӑ 65 тӳре ҫак номинацисенче хакланӑ та ӗнтӗ конкурсҫӑсен ӗҫӗсене. 68 лауреат, 120 дипломант. «Чӑваш Ен сӑрисем» конкурс пӗтӗмлетӗвӗ ҫакӑн пек. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Шупашкарти иккӗмӗш ача сачӗн дефектологӗ Елена Ялугина та пур. Кӑшӑллӑ вируса пула килте лармалли тапхӑра усӑллӑ та ӑнӑҫлӑ ирттермелли пирки проект хатӗрленӗ вӑл. Ку конкурсра Елена Николаевна тӑван хула Шупашкарти виртуальнӑй экскурсисем ятлӑ проектпа хутшӑннӑ. Ҫак проекта вӑл Чӑваш Республикин 100 ҫул ҫитнӗ ячӗпе халалласа ҫырнӑ. Уйрӑмах пирӗн ҫакна та палӑртас килет. Ҫак проекта самоизоляцийӗн дистанци вӗрентӗвӗн кӑткӑс лару-тӑрӑвӗнче пурнӑҫланӑ. Елена Николаевна проекчӗ чӑваш халӑхӗн пурлӑхпа сӑнарлӑ еткерне упрама тата сыхлама янӑ. Проекта пурнӑҫлама Чӑваш Енпе паллашмалли, чӑваш сказкисене вуламалли видеозанятийӗсем, Шупашкар хули тӑрӑх виртуальнӑй экскурсийӗсем, олимпиада усӑ курнӑ. Елена Ялугина конкурсра ҫӗнтерни чи пӗлтерӗшли мар. Унӑн проектне ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ хапӑл туса йышӑнни паха пулнине пӗлтерет. Видеоурока кирек хӑш вӑхӑтра итлеме пулать. Ачасенчен каялла нумай хурав илни те пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫӗнтерӳҫӗн ӗҫӗпе малашне ытти педагог та усӑ курма пултарнине калаҫҫӗ конкурса йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анастасия Миловидова, Юрий Марков.